karena tatapmu murka sekaligus cinta, kesedihan sekaligus sukacita. Tubuhku bumi, menampung hujan yang jatuh dari hatimu, menetaskan anak-anak rahmat yang kini belajar untuk terbang. Di kedalaman, Tuhan telah menjelma sesosok penambang batu dengan palu menghantam karang kerapuhanku. Sedang lembar-lembarmu yang perlahan luruh tiada mampu mewartakan rinduku yang tak kunjung penuh. Puisi yang kedua, judulnya Lorosae. Ini saya tulis untuk mengenang kekerasan dan militerisme di Timor Leste. Kami tusukkan sekujur tubuh kami ke dalam amanat sirih, pinang dan kapur. Tangan dan kaki kami hanya dipatahkan. Batok kepala kami dibelah sekadar, tulang-tulang kami dihaluskan perlahan. Bersepah kami senantiasa, bagi masam dalam mulutmu, bagi larsa di kakimu, bagi laras di tanganmu. Terima kasih.